तुर्की के सदर रजब तैयब उर्दगान के मुताबिक आलमी बिरादरी के लिए ज़रूरी है कि वो अवाम के बेहतरीन मुफाद में काम करें। उन्होंने अफगानिस्तान में इंतज़ामिया की अदम मौजूदगी से पैदा हुए खला को ख़त्म करने और ज़िंदगी को मामूल पर लाने के लिए सिक्योरिटी को मजबूत बनाने की अहमियत पर जोर दिया है। उर्दगान ने मजीद कहा कि तालिबान के हालिया बयानात से मुहतात उम्मीद के साथ राब्ता किया जाना चाहिए। मशरक़ी तुर्की में उन्होंने कहा कि अफगानिस्तान को एक ऐसी हुकूमत की ज़रूरत है जो वसी हो, जामे हो और माशरे के तमाम शोबों की अक्कासी करे। उर्दगान ने मजीद कहा कि तुर्की के मगरबी सरहदों पर नए ड्रामों से बचने के लिए एक मुस्तहकम अफगानिस्तान जरूरी है। Uluslararası toplumun Afganistan'a ilişkin atacağı adımlar büyük önem taşıyor. Afganistan'da birinci öncelik halkın güvenliğinin tesis edilmesi için otorite boşluğunun giderilmesi ve hayatın normalleştirilmesi olmalıdır. Afganistan'da tüm toplum kesimlerini yansıtan kapsayıcı ve kucaklayıcı bir yönetimin kurulması gerekiyor. Taliban liderlerinden gelen mesajlara şimdilik ihtiyatlı bir iyimserlikle yaklaşıyoruz. Elbette önümüzdeki sürecin nasıl şekilleneceğini Taliban'ın sözleri değil, icraatları, eylemleri ve atacağı adımlar belirleyecektir. Ülkemizin batı sınırlarında yeni dramların yaşanmaması için göç baskısının azaltılması, bunun içinde Afganistan'ın istikrara kavuşması önem taşıyor. Türkiye bu amaç doğrultusunda Afganistan'daki tüm taraflarla yakın diyalog içinde olmaya devam ediyor.